Baik, kita mulakan. Surah Ghafir atau disebut surah Al-Mu'min, ayat yang ke-14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fad'u, maka serulah olehmu, Allah akan Allah, mukhlisina, orang-orang yang mengikhlaskan, lahu, kepadanya, ad-din, akan agama. Walau, dan jikalau, kariha, telah benci ia, al-kafirun, oleh orang-orang yang kafir. Baik, saya semula. Fad'ullaha mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun, maka serulah olehmu akan Allah, keadaan orang-orang yang mengikhlaskan kepadanya akan agama. Menyeru Allah atau mengibadati Allah, ya, dalam keadaan kita mengikhlaskan, ya, kepada Allah, yaitu mengikhlaskan di sini ialah kita tidak mempersekutukan Allah dengan sesuatu. Itu tanda, bukti kita mengikhlaskan, ya, agama Allah Ta'ala. Sebab agama Allah Ta'ala ini mengajak untuk tidak mempersekutukan Allah. Itu keikhlasan kita. Walau karihal kafirun, dan jikalau telah benci ia oleh orang-orang yang kafir. Orang kafir ini benci, tak suka. Dia suka kalau kita seperti mereka, kita mempersekutukan Allah, kita menyembah selain Allah, macam mana mereka menyembah patung-patung. Macam itulah kehendak mereka. Ya, mereka tidak senang, ya, dengan kita tak menyembah patung. Ya. Nah, itulah ayat inilah ayat yang menerangkan, ya, supaya kita mengikhlaskan pada mengibadati Allah. Jangan sekutukan dia. Memang tak disenangi oleh orang-orang kafir, tapi itulah pegangan kuat kita yang menjamin, ya, kebahagiaan dunia dan akhirat. Ayat 15. Rafi, yang tinggi, darajat, darjat, zul arsy, yang mempunyai arsy, yulki, ia di sini, ya, ia kirimkan. Cantik, ia kirimkan. Ar-ruha, akan ruh, dalam braket wahyu. Jadi roh di sini bukan roh, ya, roh kita bukan. Roh di sini ialah wahyu. Min amrihi, daripada perintahnya. Ala, atas, man, orang yang yasha'u, ia kendaki. Min, daripada ibadihi, hamba-hambanya. Liyunzira, supaya ia beri ancam. Yauma, pada hari talaq, pertemuan.
Baik, saya mas mula. Rafi'ud darajat, yang mengangkat beberapa darjat. Itulah Allah SWT yang mengangkat beberapa darjat orang mukmin dalam surga, yang diletakkan, ya, ada tingkatan-tingkatan dia. Sebab itu surga itu, ya, bukan satu, tapi ada 7 surga, tingkatan surga. Jadi Allah yang mengangkat darjat-darjat orang mukmin di surga. Zul Arsy, yang mempunyai aras. Allah yang mempunyai aras. Ya. Yulkiruha min amri. Ia kirimkan akan ruh, yakni wahyu, daripada perintahnya. Ala man yasha, atas orang yang ia kendaki, min ibadi, daripada hamba-hambanya. Ya, Allah kirimkan wahyu itu kepada hamba-hambanya yang dikendaki. Bukan semua, tapi hamba-hambanya yang terpilih. Kalau Nabi kita Muhammad SAW ada di antara hamba yang terpilih pada akhir zaman. Ya, dan dulu-dulu nabi-nabi dulu. Ya, baik Nabi Musa, Nabi Isa, dan nabi-nabi yang sebelumnya. Mereka juga adalah manusia-manusia pilihan Allah untuk memperolehi wahyu. Ya, liyunzira yaumat talaq, supaya ia memberi ancam pada hari pertemuan. Mana rasul-rasul ini akan memberitahu tentang hari pertemuan di akhirat. Inilah yang ramai manusia tidak mengetahui. Ramai manusia yang menolak dan meragui hari pertemuan ini, yaitu hari kiamat. Jadi kedatangan Rasul ni bagi tahu, soal engkau tak nak terima itu bukan soal Rasul. Rasul sudah menyampaikan risalah Allah. Rasul tidak bertanggung jawab, ya, kalau kamu tidak percaya tentang hari pertemuan dengan Allah. Ya. Allah, Rasul sudah menyampaikan. Baik, perkataan roh ini, ya, adalah sesuatu yang hidup. Sebab itu kita bila baca Quran, ya, Quran ini adalah di antara roh, yang maknanya dia menghidupkan. Ya, bila kita, ya, membaca Al-Quran ini, kita rasa sesuatu ketenangan. Kita rasa sesuatu yang, ya, memberi kesan, ya, kepada, ya, diri kita. Jadi ia juga adalah santapan untuk roh kita, ya, Quran ini. Sebab itu di Al-Quran ini, ya, ataupun wahyu ini juga disebut sebagai roh. Ya. Kita tidak jemu-jemu untuk membaca Al-Quran ini. Berbeza kita membaca, ya, buku. Sekali baca, kadang dah puas, malas nak baca lagi. Tapi Al-Quran kita tak rasa jemu. Seperti mana kita membaca surah Fatihah. Dia tak solat kalau 4 rakaat 4 surah Fatihah. Ya. Tak jemu-jemu kita membaca. Cuba kita baca buku, ya, atau kita, ya, baca syair. Ya, kita akan jemu. Ya, atau kita menghafal satu lagu. Ya, maka, ya, kalau lagu itu saja kita pun dah jemu dah. Dah muak dah, macam itulah. Tapi Al-Quran tidak. Itu nama roh. Ya. Dia ada roh. Baik, sama lagi. Ayat 16. Yauma, pada hari. Hum, mereka. Barizuna, orang-orang yang kelihatan. Dalam braket keluar. La yahfa, tidak ia tersembunyi. Allah atas Allah. Minhum, daripada mereka.
syai'un sedikit pun. Liman, kepunyaan siapakah? Al-mulku, kerajaan. Al-yauma, pada hari ini. Lillah, kepunyaan Allah. Al-wahid, yang esa. Al-qahar, yang maha perkasa. Simak semula. Yauma hum barizuna, pada hari mereka, orang-orang yang keluar. Boleh diterjemah juga dengan makna kharijun. Ikut tafsir boleh diterjemah dengan kharijun, mana orang yang keluar. Pada hari mereka, orang-orang yang keluar. Keluar ni keluar daripada kuburnya masing-masing. Semua akan keluar roh bersama dengan jasad. La yahfa 'ala Allah minhum syai'un. Tidak ia tersembunyi atas Allah daripada mereka sedikit pun. Tak ada satu pun yang boleh alfa dari Allah. Semua kelihatan. Pada hari itu, Allah akan berfirman, limanil mulkul yaum. Kepunyaan siapakah kerajaan hari ini? Pada hari ini. Itulah soalan. Kat dunia masing-masing berebut kerajaan. Di akhirat besok, kepunyaan siapa kerajaan pada hari itu? Lillahil wahidil qahar. Ini jawapan dari Allah sendiri. Kepunyaan Allah yang esa lagi maha perkasa. Jadi kerajaan pada hari itu hanya kepunyaan Allah. Allah yang esa lagi maha perkasa. Maka rugilah manusia-manusia dan jin yang mempersekutukan Allah. Besok di akhirat mereka akan menyaksikan hanya Allah yang esa sahaja. Allah tidak ada sekutu. Jadi ayat ini juga sebagai tafsir kita membaca Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Limanil mulkul yaum. Untuk siapakah kerajaan atau kepunyaan siapa kerajaan pada hari ini? Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Itulah Allah. Baik. Kita sambung lagi. Al-yauma, pada hari. Al-yauma, pada hari ini. Boleh ini ya, sebab ada al tu ya. Pada hari ini, mana hari kiamat tu. Tujzah, ia dibalas. Kullu nafsin, akan tiap-tiap diri. Bima, dengan sebab apa yang. Kasabat, telah mengusahakan ia. La zulma, tidak ada kezaliman. Al-yauma, pada hari ini. Innallaha, sesungguhnya Allah. Sari'u, amat segera. Al-hisabi, hitungannya. Simak semula ya. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Pada hari ini, iaitu hari kiamat, nanti,
Tudza kullu nafsin, ia dibalas akan tiap-tiap diri bima kasabat, dengan sebab apa yang telah mengusahakan ia. Ya, maknanya ya, pada hari itu adalah hari pembalasan. Itu yang dikatakan Yaumiddin, hari pembalasan. Siapa yang memiliki? Allah. Malik Yaumiddin, yang memiliki atau yang menguasai hari pembalasan. La zulmal yauma, tidak ada kezaliman pada hari ini. Maksudnya, hari ataupun mahkamah Allah ini, tidak ada siapa yang teraniaya, terzalim, tak ada. Sebab mahkamah Allah ini cukup adil. Walaupun sekecil zarrah kebaikan dapat dilihat. Begitu juga meskipun ya ada sekecil zarrah kejahatan pun dapat dilihat. Dan Allah tidak perlukan kepada ratusan atau ribuan saksi. Tapi cukup anggota badan kita ini akan jadi saksi di hadapan Allah. Innallaha sari'ul hisab. Sesungguhnya Allah amat segera hitungannya. Allah cepat menghitung. Baik, sambung lagi. Wa anzirhum, dan beri ancamlah oleh engkau akan mereka. Dan beri ancamlah oleh engkau akan mereka. Wa anzirhum. Jadi kita perhatikan ya. Kalau fi'il amar, ya dia berbunyi atas awalnya, anzir. Ini berarti fi'ilnya bermula daripada 4 huruf. Anzara, ya, maka fi'il amarnya anzir. Ya, kalau selain 4 huruf, dia tidak mau bari atas. Ya. Jadi contohnya anzir khas untuk 4 huruf. Ya. Dia bari atas. Itu kelebihan 4 huruf. Ya. Kalau anzala jadi anzil. Macam itu. Ya. Baik, ya, kita teruskan. Dan beri ancamlah oleh engkau akan mereka yaumal azifah, ya, pada hari azifah, yang hampir. Is di waktu. Kulub hati-hati. Lada di sisi. Al-hanajir, kerongkong-kerongkong. Kazimina, keadaan orang-orang yang menahan. Keadaan orang-orang yang menahan kesedihannya. Keadaan orang yang menahan kesedihan. Ma tiada lizzalimina, bagi orang-orang yang zalim. Min, daripada. Hamim, sahabat yang rapat. Wala, dan tidak ada. Syafi, penolong. Yuta, ia ditaati.
Semak semula. Wa anzirhum, dan beri ancamlah oleh engkau akan mereka, yaumal azifah, pada hari yang dekat. Yaumal azifah ni salah satu daripada asmaul kiamah, nama-nama kiamat. Namanya yaumal azifah. Itu di antara nama-nama hari kiamat. Ya. Jadi yaumal azifah ni salah satu namanya, iaitu hari yang dekat. Dekat dengan bahaya-bahaya dia dah dekat. Ya. Izil qulub, dia di waktu hati-hati, ladal hanajir, di sisi kerongkong-kerongkong. Ya. Apa maksudnya? Hati-hati, dia dekat kerongkong. Seolah-olah kita dah macam nak tercabut nyawa. Macam itulah. Ya. Rasa nak macam nak tercabut nyawa bila melihat ya hari itu. Ini kepada siapa? Kepada yang kafir. Bila melihat hari itu, ya rasanya macam nak tercabut nyawa. Macam itulah dibayangkan hati dah dekat kerongkong. Kazimina, keadaan orang-orang yang menahan kesedihan. Ya. Jadi macam mana sedihnya mereka. Ya, ruginya mereka dulu mereka tak nak beriman. Mereka tak nak percaya Rasul. Ya, cukup malang hari itu. Sedih tak terkira. Ya. Kazimina ni orang jamak ya. Kalau satu namanya Kazim. Jadi kalau namakan anak Kazim ni, ya, kuati sedih ya nanti. Ya. Namanya pun sedih. Nanti kuati dia sedih ya kehidupannya. Jadi kalau satu Kazim, kalau jamak Kazimin, Kazimun ya. Baik. Maliz zalimina, tiada bagi orang-orang yang zalimin hamim, daripada sahabat yang rapat. Mana orang zalim yang kafir, besok tak ada sahabat yang boleh didekati. Sahabat rapat-rapat di dunia dulu, pengampu-pengampu dulu, ya, masing-masing tak ada di sisinya lagi dah. Ya, maka tanggungjawablah dirinya dengan Allah. Orang tak boleh nak tolong, wala syafi' yuta, dan tidak ada penolong, ya, ia ditaati. Mana tak ada satu penolong yang boleh nak dipatuhi, nak boleh diikuti. Tak ada. Ya. Inilah kesedihan mereka. Kawan rapat dah tak ada. Ya, penolong-penolong yang boleh diharapkan. Pengampu-pengampu di dunia yang ramai. Ya, tak ada satu pun dapat membantunya. Inilah kesedihan hari kiamat nanti, ya, kepada yang kafir. Ayat 19, ya'lamu, ia mengetahui. Ia mengetahui. Khainah. Khainah yang khianat. Khainah yang khianat. Al-a'yun, mata-mata. Wama, dan apa yang tufi ia sembunyikan, as-sudur, oleh dada-dada. Baik, sama semula. Ya'lamu. Ya'lamu ni mana ia mengetahui ni Allah. Ya. Allah mengetahui khainatal a'yun. Yang khianat mata-mata ni boleh disusunkan bahasanya. Maksudnya ialah mata-mata yang khianat. Ya. Mata-mata yang khianat. Cenderung kepada yang haram. Tidak suka kepada yang halal. Ini mata yang khianat. Ya. Wa ma tufi sudur, dan apa yang ia sembunyikan oleh dada-dada. Dada ni, istilah dada ialah hati.
Ya. Jadi apa yang disembunyikan dalam hati itu tidak ada satu pun yang alfa bagi Allah. Maknanya tidak ada satu yang lupa bagi Allah. Semua Allah tahu. Allah yang menciptakan, dan Allah pun lebih mengetahui gerakan hatinya. Kemudian sama lagi ayat 20. Wallah, dan Allah. Dan Allah yakdi, ia putuskan, bilhaq, dengan benar. Wallazina, dan orang-orang yang yad'una, mereka menyeru, min, daripada, dunihi, selainnya, la yaqduna, tidak dapat mereka menghukum, bisyai'in, dengan sesuatu. Innallaha, sesungguhnya Allah, huwa, dia, as-sami, yang maha mendengar, al-basir, lagi maha melihat. Simak semula. Wallahu yaqdi bilhaq, dan Allah, ia putuskan dengan benar. Mana ia putuskan, di mana hukum. Kalau diterjemah, dan Allah ia hukum dengan benar, tak ada salahnya. Allah ia putuskan perkara, segala perkara dengan benar. Ia tak ada yang tersilap, tersembunyi, sebagaimana yang berlaku dalam hukuman-hukuman dunia. Inilah Allah hukum dengan sebenar. Wallazina yad'una min dunillah, dan orang-orang yang mereka menyeru daripada selain Allah, la yaqduna bisyai'in, tidak dapat mereka menghukum dengan sesuatu. Yang mereka seru selain Allah Ta'ala, berupa berhala-berhala ataupun ruh-ruh yang sudah mati, mereka tidak dapat menghukum sesuatu pun. Yang dah mati, mereka dah mati, tak ada daya upaya mereka lagi. Berhala-berhala juga, dia tidak ada roh lagi, tak ada roh. Macam mana mereka nak menghukum? Mereka pun tak dapat menghukum sesuatu. Yang boleh menghukum dengan benar ialah Allah. Innallaha was-sami'ul basir, sesungguhnya Allah dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Itulah sifat Allah Ta'ala. Kita dah, Allah hampir kepada kita ialah pendengaran Allah dan penglihatan Allah. Itu yang hampir. Bila diterjemah, dalam Quran menyebut Allah qarib, fa inni qarib, maka sungguhnya aku hampir. Kita mesti ingat, hampir itu pendengarannya dan penglihatannya. Satu lagi, dan ilmunya. Itu yang hampir kepada kita. Itu maksudnya. Ada satu ayat lagi, nahnu aqrabu min hablil warid, kami lebih hampir daripada urat leher kamu, kata Allah Ta'ala. Itu juga tafsirannya sama. Kita punya pegangan yang hampir itu bukan zat Allah, tapi yang hampir ialah pendengaran Allah, penglihatan Allah, dan ilmu Allah. Itu kena pegang macam tu, supaya tidak tersalah memahami ayat-ayat sedemikian. Okey, ayat 21. Awalam, dan adakah tidak, yasiru,
mereka berjalan. Fil ardi, di bumi. Fayanzuru, lalu mereka lihat. Kaifa, bagaimana. Kana, adalah ia. Akibatu, kesudahan. Allazina, orang-orang yang. Kanu, adalah mereka. Min qablihim, daripada sebelum mereka. Kanu, adalah mereka. Asyaddah, lebih sangat. Nanti kanu adalah mereka. Hum, ya, ada hum lagi. Hum, mereka. Jadi dua kali mereka lah. Kanu adalah mereka. Mereka yang kanu tu waw. Kemudian hum, mereka lagi, ya. Adalah mereka. Mereka asyadda, lebih sangat. Minhum, daripada mereka. Kuwatan, kekuatan. Wa athara, dan bekas-bekas. Fil ardi, di bumi. Fa'akhazahum, maka telah menyeksa ia akan mereka. Fa'akhazahum, maka telah menyeksa ia akan mereka. Allahu, oleh Allah. Bizunubihim, dengan sebab dosa-dosa mereka. Wama kana, dan tiada adalah ia. Lahum, bagi mereka. Minallah, daripada Allah. Min waqin, daripada pelindung. Ayat 22. Zalika, itu. Bi'annahum, dengan sebab bahawasanya mereka. Kanat, adalah ia. Ta'tihim, ia datang kepada mereka. Rusuluhum, oleh rasul-rasul mereka. Bil bayinat, dengan beberapa keterangan. Fakafaru, lalu telah kafir mereka. Fa'akhazahum, maka telah menyeksa ia akan mereka. Maka telah menyeksa ia akan mereka. Allahu, oleh Allah. Innahu, sesungguhnya dia. Qawiyun, amat kuat. Syadid, lagi bersangatan. Al-iqabi, seksaannya. Biasanya mas mula. Awalam yasiru fil ardi, dan adakah tidak mereka berjalan di bumi. Fayanzuruna,
Lalu mereka melihat kaifa kana akibatul ladzina kanu min qablihim. Bagaimana adalah ia kesudahan orang-orang yang adalah mereka daripada sebelum mereka. Maknanya, adakah orang-orang Arab Mekah ni, orang-orang kafir Mekah ni tak berjalan di bumi? Mereka berjalan, mereka berniaga sampai ke Syam, Jordan, ya. Jadi perjalanan mereka jauh. Mereka melihat, ya, bukan tak melihat, mereka melihat kesan-kesan, ya, daripada, ya, peninggalan umat-umat yang telah Allah binasakan. Contohnya mereka, ya, berjalan di tepi sungai lautan mati, ya, lautan mati. Itu adalah negeri kaum Nabi Lut, ya, yang Allah terbalikkan. Mereka tahu, ya. Mereka berjalan di pinggir lautan itu, ya. Kanu adalah mereka asyadda minhum quwwah. Adalah mereka lebih sangat daripada mereka kekuatan. Kalau dibandingkan dengan, ya, Arab Mekah dengan, ya, orang-orang kafir Mekah masa itu dengan, ya, kekuatan mereka lagi kuat. Wasaron dan kesan-kesan atau bekas-bekas fil ardi di bumi. Ya, ada bekas-bekasnya peninggalan kekuatan mereka. Contohnya kalau di Mesir tu, ya, dapat dilihat piramid. Ya, satu perbuatan yang dikatakan hebat. Kalau tak ada kekuatan, tak boleh nak buat, ya, piramid yang sedemikian. Itulah kesan-kesan yang ditinggalkan yang ada di bumi. Adakah mereka tak nampak? Fa'akhazahumullah, maka telah menyeksa ia akan mereka oleh Allah. Bi zunubihim, dengan sebab dosa-dosa mereka, ya. Puncanya mereka telah Allah seksa sebab dosa mereka. Wa ma kana lahum minallahi min waq, dan tiada adalah ia bagi mereka daripada Allah, daripada penolong. Mana tak ada siapa yang boleh tolong dia selain daripada Allah. Apa sebabnya? Zalika bi annahum, itu dengan sebab bahawasanya mereka kanat statihim rusuluhum, adalah ia datang kepada mereka oleh rasul-rasul mereka bil bayinat, dengan beberapa keterangan. Rasul datang kepada mereka membawa bukti-bukti, keterangan, ya, membawa wahyu Allah kepada mereka. Tapi fakafaru, maka telah kafir mereka, Fa'akhazahumullahu, maka telah menyeksa ia akan mereka oleh Allah. Itulah sebabnya Rasul datang, mereka kufuri Rasul itu. Ya, innahu qawiyyun syadidul iqab. Sesungguhnya dia, iaitu Allah, amat kuat lagi bersangatan seksaannya. Ya, apa jadi Fir'aun dan, ya, orang-orangnya Allah tenggelamkan dalam lautan. Begitu juga umat-umat yang dahulu, ya, Allah telah seksa mereka. Allah kuat, ya, Allah punya seksaan yang bersangatan. Okey, ya, sampai situ untuk Al-Quran. InsyaAllah akan datang kita sambung, ya, berkaitan Musa pula, ya. Baik, kita teruskan dengan surah, pelajaran surah. Ya, saya buka mic. Dah sampai bab apa kita? Cuba buka mic tu, maklumkan bab apa kita sampai hari itu untuk latihan. Okey, tasriful misal. Ya, tasriful misal ni, ya, adalah fi'il yang mempunyai huruf mu'tal di awal. Maka fi'il mu'tal yang dia ada di awal, maka tasrif dia atau bab dia kita boleh sebut tasrif atau bab pun boleh. Ya, bab misal. Ya. Jadi bab misal ni ialah fi'il yang lemah, yang ada huruf lemahnya di awal. Ya. Mu'tal tu maknanya sakit. Jadi fi'il yang ada huruf sakit, fi'il tu dikatakan, ya, fi'il yang lemah. Ya. Huruf mu'tal ni ada 3, ya, alif, waw, ya. Kalau tak ada alif, ada waw, ada ya. Ya. Jadi kalau ada fi'il ada huruf ini, salah satu daripadanya ada di dalam dia, ya, maka
fi'il ni disebut fi'il mu'tal. Ya. Nah, kalau mu'tal awal, namanya bab misal. Jadi bab misal, okey. Bab misal ni saya bagi wazan sahihnya begini. Fa'ala yaf'ilu tu wazan, fa'ala yaf'ilu fa'alan if'il la taf'il. Wazan tu mana timbangan ya. Jadi kemudian ya, tengok pada yang jadi ialah wasola. Wasola ni asalnya memang wasola lah. Wasolam itu mana ikut wazan. Ikut wazan, huruf mutal jangan buang ya. Contohnya wasola, waw tu tak boleh dibuang. Wasola sama dengan fa'ala. Yausilu sama dengan yaf'ilu. Masdar tak boleh sama. Masdar fa'lan sini wusulan contohnya ya, wusulan. Ya, amar if'il iusil. La taf'il la tausil. Maknanya kita tak membuang langsung huruf mutal tu. Tapi bila dah jadi ni mana? Dah jadi dalam tulisan, sama ada dalam Quran atau buku-buku, dia tak boleh bunyi macam mana yang bentuk asal. Ya, bunyi dia wasola tetap wasola sama. Contohnya wasola, ya, dia dah jadi kepada wasola. Mana wasola tu sampai ya. Sampai. Jadi mudhari'nya yasilu. Wasola yasilu dah jadi. Dia tak boleh yausilu. Dalam tulisan tak ada yausilu. Dalam tulisan tu maksudnya dalam buku. Dalam Quran tak ada berbunyi yausilu. Yasilu. Tapi kenapa? Ya, huruf mu'tal ni kita nak tahu kena ikut huruf sahihnya. Jadi kalau ditanya yasilu ni wazannya apa? Wazannya yaf'ilu. Asalnya yausilu. Jadilah yasilu dibuang waw. Ya. Masdar sama wusulan, amar dia daripada iusil jadi sil saja, buang waw tu. Jadi sil. Nahi la tasil. Jadi saya ulang, wasala yasilu wusulan sil la tasil. Itulah yang jadi dalam tulisan. Ya. Kemudian nombor 6, 7, 8 sampai 10 tu isim fa'il, isim maf'ul, makan, zaman, alat. Macam yang kita belajar dulu-dulu lah, tapi saya tak tulis lagi. Faham-faham je lah. Kalau isim fa'ilnya fa'ilun, wasilun, mausulun, ya, isim makan mausilun, mausilun, zaman pun sama. Kemudian alatnya solun. Tapi kalau dah jadi, tengok wasilun, mausulun sama, mausilun sama. Nombor 10 solun. Dia tak ada miau, waw tak bunyi miau tak ada. Miu tak ada. Jadi solun. Ya. Okey. Cuba buat makan ya. Macam mana? Iyalah. Sebelah 12 tu madhi majhul. Ya. Madhi majhul dengan mudhari' majhul. Fu'ila yuf'alu. Wazan dia wusila yusalu, mengikut wazan wusila yusalu. Tapi yang jadi wusila yusalu sama juga, tak ada perubahan. Okey, sekarang ni yang tengok ya dalam bab misal ni yang berubah, nampak berubah, cuba tandakan. Pertama, ini nombor 2, nombor 4, nombor 5. 2, 4, 5. Ya. Kemudian nombor 10. Yang lain sama. Perubahan dia. Saya ulang balik, yang berubah 2, 4, 5, 10. Kalau nak ikutkan yang lain dia sama. Jadi maksud yang dah jadi tu dah jadi dalam tulisan ya. Mana kalau dalam tulisan tak ada bunyi ya yausilu tapi bunyi yasilu. Macam tu. Wah, ini banyak latihan ya, sampai latihan dia sampai kepada 7. Jadi kita ambil yang jadi, buat yang jadi. Contoh waqafa, masdarnya waqfan, maknanya ya waqaf. Ya, berhenti. Waqaf tu. Okey. Cuba kita buat waqafa yang jadi, buat yang jadi saja. Waqafa yaqifu masdar waqfan amar kif.
kif ya. Nahi la takif isim fa'il. Waqifun isim maf'ul. Mauqufun makan zaman. Alat mikrofon. Jadi nombor 10 ni alat ya. Alat dia mikrofon, tak ada mikrofon. Madi majhul, mudhari' majhul. Jangan letak tanwin. Fi'il mana ada tanwin. Kalau ada tanwin jadi isim nanti. Wukifa yuqafu. Yuqafu. Jangan bunyi fun. Nanti jadi bunyi isim. Ya. Okey, nombor 1. Nombor 2, wazana masdarnya waznan ataupun zinatan, maknanya timbang. Yang kita baca sebut wazan-wazan tu, itulah timbang tu. Ya. Yang disebut wazan. Ya. Okey. Wazana mudhari'nya yazinu, masdar dia waznan, amar zin nahi la tazin isim fa'il wazinun isim maf'ul mauzunun makan zaman alat mizanun. Mizanun. Madi majhul, mudhari' majhul. Yuzanu. Yuzanu. Okey, nombor 3, wajada, wajdan atau wijdanan masdarnya. Wajada mudhari' yajidu. Jadi kita akan dapat dalam tulisan dia berbunyi wajada, betul. Kemudian kalau mudhari' dia akan berbunyi yajidu. Ya, yajidu, tak ada yaujidu. Yajidu. Itu yang betul ya. Baik, okey, masdarnya apa? Wajdan, amar, jid, nahi, la tajid isim fa'il, wajidun isim maf'ul, maujudun makan zaman alat. Ya, mijadun. Madi majhul, mudhari' majhul. Yujadu ya. Okey. Ini makna dapat ya, dapati ya, macam kita baca wajad itu, telah aku dapati ya. Baik, nombor 4 ni yang kita katakan selalu esa, sendirian ya. Allahu ahad ya. Jadi daripada wahada ya. Wahada masdarnya wahdatan. Okey, wahada mudhari'nya yahidu, masdar wahdatan. Wahdatan, amar nahi isim fa'il, isim maf'ul makan zaman alat. Mihadun. Madi majhul, mudhari' majhul. Ya, yuhadu. Okey. Nombor 5, walada, masdarnya wiladah. Wiladah tu masdar ya, maknanya walada telah beranak. Ya, wiladah maknanya ya, beranak ya. Wiladah tu makna beranak. Ya, jadi macam kita jumpa perkataan dalam surah surah Qul Huwallah tu, ya, suratul Ikhlas, iaitu lam yalid walam yulad. Yalid ya, yulad. Asalnya yalidu sebab ada huruf jazam lam yalid. Kalau tak ada lam yalidu. Okey, madi mudhari, walada mudhari, masdar
Masdar. Ikut yang dibagi. Jangan pandai-pandai. Wiladatan. Okey, ma'amar nahi. Nahi la talid. La talid. Okey, isim fa'il, isim maf'ul. Mauludun. Makan zaman alat. Miladun. Ya. Macam kita sebut hari maulid. Hari maulid. Mana hari kelahiran. Atau masa kelahiran. Ya, masa kelahiran maulid. Ya. Isim fi'il madi majhul, mudhari majhul. Buat pembetulan tadi siapa sebut walida, wulida ya. Yuladu. Madi majhul mesti ada baris dhamma awal ya. Baik madi baik mudhari ada baris dhamma awal. Okey, nombor 6, watona watnan, tempat tinggal watona. Ya, kita cintakan waton, cintakan tanah air. Nanti waton disebut waton. Ya, watoniah. Dulu askar watoniah. Kenapa guna watoniah? Guna bahasa Arab tu. Orang dulu lebih kepada banyak ambilan Arab. Sebab itu disebut watoniah. Ya, askar tanah air maknanya. Ya. Watonia. Ya. Jadi orang dulu banyak menggunakan kalimah-kalimah Arab ni. Bagus. Ya. Kita pun tak sedar. Baru belajar sorab watona. Ya, baru tahu watania. Ya. Okey, watona mudhari. Yatinu masdar watnan. Amar nahi. Tin la tatin. Isim fa'il, isim maf'ul. Mautunun. Makan zaman alat. Miton. Madi majhul, mudhari majhul. Ya, utina yutonu. Ya. Baik. Kita sambung yang akhir. Wasofa dengan mana sop, barisan. Sop ya, wasofa. Mudhari'nya apa wasofa? Wasofa yasifu. Ya. Wasofa yasifu. Masdar waspan. Amar nahi sif la tasif. Isim fa'il, isim maf'ul. Makan zaman alat. Misofun. Madi majhul, mudhari majhul. Wusifa yusofu. Maknanya sof. Ya. Iaitu barisan. Okey, satu saja makna saya nakkan ulangan. Iaitu perkataan ya, makna timbang. Menimbang. Kalau madi apa? Kalau madi, timbang. Tak, Melayu dia. Wazan, ikut wazan. Telah menimbang ia. Mudhari, ia menimbang. Masdar, timbangan. Amar, timbanglah oleh engkau. Nahi, jangan engkau timbang. Isim fa'il, yang menimbang. Yang menimbang. Isim maf'ul, yang ditimbang. Makan zaman alat. Tempat menimbang lagi. Masa menimbang lagi. Alat menimbang.
Madi majhul, mudhari' majhul. Madi majhul telah ditimbang ia. Ia letak ujung, ya. Telah ditimbang ia. Kalau mudhari', mudhari' majhul, ia ditimbang. Ia ditimbang. Ia ditimbang. Itu majhul, ya. Jadi makna mengikut macam itulah kaedah dia. Ya, dah banyak kali kita ulang-ulang cara kaedah makna. Ya, macam itulah. Ini mana dah habislah bab misal. Contoh yang dibagi pun dah banyak sampai 7. Akan datang, ya, saya dah bagi pun. Nanti tengok sendiri dekat WhatsApp tu. Iaitu tasrif yang kedua, iaitu mengenai ajwab. Ajwab ni maknanya huruf mutalnya berada di tengah. Ini namanya ajwab. Berada di tengah. Jadi ya, dia punya kaedah pun sama juga macam misal, hanya berbeza nanti tengok pada mudhari'nya, pada amar, pada nahi, dia akan berubah. Jadi ajwab ni pertama ialah salin, ya, apa yang saya hantar tu salin. Kemudian baru buat latihan. Latihan tu buat yang betul, ya. Yang sudah jadi. Yang sudah jadi. Yang belum jadi, tak payah buat. Ya. Yang dah jadi, buat yang dah jadi macam mana. Itu dia. Ya. Jadi itulah ajwab. Ajwab ni maknanya dia punya mu'tal di tengah. Tadi mu'tal di awal. Ya, ini mu'talnya di tengah macam mana pula. Yang awal sahih, yang akhir sahih. Tengah-tengah mu'tal. Macam tu. Ya. Okey, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Nanti tengok dekat WhatsApp masing-masing. Kat situ saya dah hantar, ya. InsyaAllah boleh buatlah. Sadaqallahul azim. Wa sadaq